Shalom. Benvindu, Maromak nia grasa, Maromak nia domin hamutuk ho ita. Fila fali mai ba maluk sira ne'ebé maka akompaña transmisaun direta iha domingu ida-ne'e. Domingu ne'ebé nakonu ho grasa, Maromak nia domin, Maromak nia pás iha ita, iha fatin ida ne'ebé mak ita iha, Maromak hamutuk ho ita iha ne'ebá. Tuirmai ha'u konvida maluk sira, ita loke Maromak nia liafuan iha Roma kapítulu 8 versíkulu 6. Ha'u repete dala ida, Maromak nia liafuan iha Roma kapítulu 8 versíkulu 6, ne'ebé ko'alia nune'e: Isin nia hanoin mak mate, maibé Espíritu nia hanoin mak moris no dame. Katak se ita-nia hakarak aat mak domina ita-nia hanoin, ita sei mate no haketak an husi Maromak. Maibé se Maromak nia Espíritu Santu mak domina ita-nia hanoin, mak ita moris no ita laran sei hakmatek ho Maromak. Aleluia. Entaun konvida maluk sira nafatin ita hananu ba Aman Maromak, ne'e ha'u-nia fuan. Adora Na'i, ha'u-nia fuan la perfeitu. Maromak hatene ita-nia fuan ne'ebé mak la perfeitu, ita-nia fuan ne'ebé mak la justu, Maromak hatene. Mai ita hananu hamutuk, ne'e ha'u-nia fuan, adora Na'i. Ne'e ha'u-nia fuan, adora Na'i, tebes no gaban ba Na'i Jesus. Ne'e ha'u-nia fuan, adora Na'i. Ne'e ha'u-nia fuan, la perfeitu, presiza Na'i. sempre fó buat ne'ebé mak terbaik. Ita konvida fali maluk sira, ita sei hananu múzika ida, Tanba Nia Moris. Tanba Nia Moris, loron aban ha'u sei iha, ha'u sei dada iis, ha'u sei moris, ha'u sei kontente. Entaun, tanba nia iha, entaun ita agradese ba Maromak. Ita kontente ba Maromak. Tanba milagre sempre akontese loron ba loron iha ita-nia moris. Entaun mai ita hananu ba Maromak. Tanba Nia Moris, ha'u fiar, aban ha'u sei iha. Ema ne'ebé fiar iha Maromak, com certeza nia sei moris hamutuk ho Kristu. Aleluia. Entaun ha'u konvida maluk sira, ita hananu ho ukun laran, bele book ita-nia, hodi hananu ba Maromak. Aleluia. Tanba Nia moris, ha'u fiar aban iha. Tanba Nia moris, ha'u la iha. Ha'u mós hatene, hatene ha'u-nia moris. Iha Na'i nia liman ne'ebé moris iha lalehan. Aleluia. Na'i haruka. Na'i haruka nia Oan doben hodi salva no perdoa. Iha krús nia mate, iha krús nia mate tan ha'u-nia sala. No moris hi'as, no moris hi'as hamutuk ho Aman nian. Tanba Nia moris, aleluia. Tanba Nia moris, ha'u fiar aban iha. Tanba Nia moris, ha'u la iha. Ha'u mós hatene, hatene ha'u-nia moris. Iha Na'i nia liman ne'ebé moris iha lalehan. Wainhira ha'u-nia loron to'o, aleluia. Wainhira ha'u-nia loron to'o, ne'ebé mate ha'u hasoru. Ha'u la iha, ha'u sei manán, ha'u bá lalehan ho ha'u-nia Na'i ne'ebé moris. Tanba Nia moris, tanba Nia moris, ha'u fiar aban iha. Tanba Nia moris, ha'u la iha. Ha'u mós hatene, hatene ha'u-nia moris. Iha Na'i nia liman, iha Na'i nia liman ne'ebé moris iha lalehan. Tanba Nia moris, aleluia. Tanba Nia moris, ha'u fiar aban iha. Tanba Nia moris, ha'u la iha. Ha'u mós hatene, hatene ha'u-nia moris. Iha Na'i nia liman, iha Na'i nia liman ne'ebé moris iha lalehan. Iha Na'i nia liman ne'ebé moris iha lalehan. Iha Na'i nia liman ne'ebé moris iha lalehan. Aleluia. Aleluia. Tuir tebes Maromak nia prezente iha moris. Entaun konvida maluk sira nafatin. Ita sei hananu múzika ida, múzika portugés ne'ebé dehan Deus está aqui neste momento. Katak iha momentu ida-ne'e, iha momentu ne'ebé mak maluk sira akompaña transmisaun direta ne'e, Maromak nia prezensa hamutuk ho imi iha fatin ne'ebá. Entrega ita-nia problemas, ita-nia susar, difikuldade hotu-hotu, entrega ba Maromak. No nia sei fó ksolok mai ita, kmaan mai ita. Entaun ita hananu ba Maromak, Deus está aqui neste momento. Entrega a sua vida, entrega ita-nia moris, ita-nia problemas ba Maromak. Aleluia. Aleluia. Mai ita hananu ba Maromak. Atu sente Maromak Espíritu fó ona ita-nia fuan, hodi harii no adora ita-nia Aman Maromak iha ne'e. Aleluia. Deus bem. Aleluia. Aleluia. Hodi rona Maromak nia atan ba Maromak nia fuan. Aleluia. Aleluia. Deus está aqui neste momento. Sua presença, sua presença. liu sofrimentu. Oh, e Ele é autor da fé, do princípio ao fim, em todos os seus tormentos. Deklara ba Maromak, e ainda se vier, aleluia, aleluia. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te vê sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te vê sorrindo. Seja qual for o seu problema, aleluia. Seja qual for os seus problemas, olha, eu sei. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Após a dor, após a dor vem a alegria, pois Deus é amor e não te deixará sofrer. Oh, Deus te trouxe aqui para aliviar o seu sofrimento. Oh, e Ele é autor da fé, do princípio ao fim, em todos os seus tormentos. Deklara ba Maromak, e ainda se vier, aleluia. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te vê sorrindo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Aleluia. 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 Pregasaun mós Maromak nia atan, sira Maromak nia foka ita hotu. Aleluia. Aleluia. Shalom, povu Maromak nian. Kristu nia grasa, Kristu nia pás ho ita, ho ita-nia família. Grasas a Deus, ita hotu hamutuk hodi hahi'i no hodi adora Maromak, Maromak ne'ebé ke boot, Maromak ne'ebé ke halo lalehan, no Maromak ne'ebé ke halo buat hotu-hotu. Dehan amen. Grasas a Deus. Ha'u sente haksoit tebetebes wainhira ha'u haree joven kanta hodi lia portugés. Ha'u sente haksoit tebetebes. Ha'u hakarak konvida ita-boot sira hodi loke ita-boot nia Bíblia, ou ita-nia telefone, iha Kedua Raja-Raja, kapítulu 4, versíkulu 16. Kedua Raja-Raja, kapítulu 4, versíkulu 16. Ha'u hakarak konvida ita-boot sira, karik ita-boot sira iha uma, tempu para ita halo meditasaun iha Na'i Maromak nia liafuan. Ohin loron espesiál ne'ebé ita nu'udar kristaun selebra, ou hahi'i, ou adora Maromak ne'ebé ukun ita, Maromak ne'ebé domina ita, Maromak ne'ebé hadomi ita. Ita-boot sira hatene, Jesus mate iha krús Kalváriu, hodi ha'u no ita bele iha direitu hodi hela iha lalehan rohan-laek. Aleluias! Iha tempu ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia mensajen ida ho tema: Diabu labele na'ok ha'u-nia bensaun. Aleluias! Diabu labele na'ok ha'u-nia bensaun. Iha tempu ne'ebé ke difisil agora, ita hotu moris iha situasaun ne'ebé ke ita preokupa barak. I dala ruma, se ita la iha kuidadu, vírus bele afeta ita-nia fiar. Vírus bele hamate ita-nia fiar. Maibé ha'u hakarak enkoraja imi iha momentu ida-ne'e hodi nafatin metin iha Jesus. Nafatin ita-nia fiar iha Jesus. Jesus mate iha krús, entaun ita importante ba Jesus. Jesus kasu ita-nia sala liuhusi ninia ran santu ne'ebé fakar iha krús Kalváriu. Ha'u hakarak hato'o kumprimentus ba ita-boot sira iha parte Lorosa'e, ba ita-boot sira iha parte Loromonu, ba ita-boot sira ne'ebé ke asiste ami husi rai-li'ur. Benvindu, Maromak fó bensaun. Tema ba mensajen iha momentu ida-ne'e maka: Diabu labele na'ok ha'u-nia bensaun. Ita lee Na'i Maromak nia liafuan iha Kedua Raja-Raja, kapítulu 4, versíkulu 16. Ita hahú ho versíkulu ida, 16. Kedua Raja-Raja, kapítulu 4, versíkulu 16. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia hanesan ne'e: Entaun Eliseu hatete ba nia, ba feto ida, feto sunamita, katak: Iha tinan oin mai, ó sei kous oan ida. Feto hakfodak no dehan: Favór lai, profeta, keta bosok ha'u hanesan ne'e. Ita-boot ema Maromak nian. Versíkulu 17. Maibé, konforme liafuan ne'ebé Eliseu hatete sai, liu tiha tinan ida, tempu ne'ebé nia dehan, feto sunamita kous oan duni. Ha'u hakarak fó sai introdusaun uitoan. Sunamita ema ida ne'ebé ke riku. Nia kaben-na'in, sira na'in-rua hela iha sidade ida naran Sunem. I sira na'in-rua la iha oan ida. Iha Maromak atan ida ne'ebé sempre la'o tun sai hodi bá foho Karmelu. I feto ida-ne'e nia ko'alia ba nia katuas, ba nia doben hodi dehan: Mai ita ajuda profeta ida-ne'e. Mai ita harii uma oan ida ou kuartu ida, hodi wainhira nia bá foho ne'ebá, hodi halo orasaun, nia bele para ita-nia uma, hodi partisipa, hodi han hamutuk ho ita. Profeta ida-ne'e, nia husu ba ninia eskolante: Oinsá ha'u bele ajuda feto ne'ebá? I eskolante hatete ba nia: Profeta, ema ida-ne'e nia riku, i nia presiza oan de'it, tanba nia oan la iha. Profeta hato'o liafuan ida katak tinan ida ó sei kous oan ida. Sunamita ninia oan mate. Istória ne'e hatudu katak wainhira ita fiar iha Maromak, buat hotu posivel. Bíblia dehan katak sunamita ne'e liu tiha tinan ida nia kous duni, i labarik ne'e sai boot. Maibé labarik ida-ne'e nia bá hamutuk ho nia apá bá to'os ne'ebá, i labarik sente moras. Fila fali ba uma, i derrepente labarik mate. I wainhira labarik mate, sunamita lakohi fó sai ba nein ema ida. Nia la fó sai ba nein ema ida kona-ba ninia problema. I pasu primeiru para diabu labele lakon ita-nia bensaun maka keta lakon autokontrole. Ita-boot sira no ha'u, Iha hotu ba kapítulu 9, Na'i Maromak nia liafuan ko'alia katak ita hasoru difikuldades. Ema riku, ema kiak, ema kristaun, ema la'ós kristaun. Wainhira difikuldades mosu mai, ita presiza aprende hodi kontrola ita-nia an, autokontrole. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia katak feto ida-ne'e, feto sunamita, nia la husu oan ida. Profeta haree katak nia la iha oan. I profeta fó sai liafuan ida hodi dehan: Tinan ida ó sei kous. I akontese duni konforme profeta ko'alia. Maibé liu tiha tinan barak, labarik ida-ne'e nia mate. Entaun, wainhira labarik mate, feto ida-ne'e ne'ebé ha'u ko'alia, feto sunamita, Bíblia la temi ninia naran. Bíblia só ko'alia kona-ba ninia testemuñu ne'ebé ke luar biasa. Bíblia dehan, wainhira labarik mate, feto ida-ne'e nia kous labarik, lori ba to'o iha kuartu ne'ebé ke nia halo ba profeta. I nia bá buka Maromak nia atan. Nia la lakon ninia kontrole. Nia hatene katak Maromak, ba buat hotu Maromak bele halo. La iha buat ida ne'ebé imposivel ba Na'i Maromak. Iha Gálatas kapítulu 5, versíkulu 22 ko'alia kona-ba autokontrole. Fuan Espíritu Santu nian. Dala ruma ita hasoru problema ruma. Dala ruma ita hasoru difikuldades ida. Dala ruma ita hasoru problema i ita lakon kontrole. Ita presiza aprende hanesan feto ne'ebé ke ha'u foin ko'alia. Nia lakon ninia oan. Maibé nia la murmura, ou nia la loke ibun hodi hakilar, nia la loke ibun hodi tau todan ba ema ida, nia la loke ibun hodi tau todan ba profeta, nia kontrola ninia an, tanba nia hatene maka Maromak bele halo buat hotu. Tuirmai, pasu segundu ne'ebé ke ha'u gosta ida-ne'e, nia foti desizaun, ou nia determina ba ninia an rasik hodi rekonkista fila fali ninia bensaun. Ita-boot sira foin hatene, istória ne'e konta katak nia lakon ninia oan. Ninia oan mate derrepente de'it. Maibé Bíblia dehan katak feto ida-ne'e, nia buka Maromak. Nia buka Maromak. Nia la buka ema ne'ebé ke Maromak halo. Nia la buka buat ne'ebé ke ema halo. Nia la buka buat ne'ebé ke tuir nia hanoin bele fó moris fali. Nia buka Maromak. Ita dala ruma, ita buka ema ne'ebé ke hanoin iha podér. Dala ruma ita buka ema ne'ebé ke importante iha sidade. Dala ruma ita buka ema ne'ebé hodi rezolve ita-nia problema, maibé Bíblia dehan katak feto ida-ne'e, feto sunamita, nia buka Maromak. Nia hela de'it, nia la hela de'it iha uma. Nia la toman ho ninia situasaun. Karik iha ita-nia uma laran agora situasaun difisil uitoan. Tanba ita moris iha situasaun estadu de emerjénsia. Karik ita iha uma laran hanesan ai-han la iha. Ou karik ita hasoru difikuldades ruma. Ou karik ita-nia oan moras, ou ita-nia apá moras, ou ita-nia amá moras, ou nia katuas moras. Ha'u la hatene, ha'u só hakarak hatete ba ita-boot sira katak buka Maromak. Feto ida-ne'e, nia buka Maromak, nia buka ema ne'ebé ke iha ligasaun ho Maromak, nia buka Maromak nia atan, nia buka Maromak. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, hodi ita iha ligasaun ho Na'i Maromak, hodi ita iha komuñaun ho Na'i Maromak, ita presiza dixiplina ita-nia an. Problema sei mosu mai loron-loron. Difikuldade sei mosu mai loron-loron. Susar sei mosu mai loron-loron. Jesus rasik nia ko'alia, enkuantu ita hela iha mundu ida-ne'e, ita sei hasoru susar. Susar mai ba pastór, susar mai ba kristaun, susar mai ba padre, susar mai ba ema riku, susar mai ba ema kiak, susar mai. Agora iha tempu vírus. Agora iha tempu vírus. Vírus la hili pozisaun, la hili se ita iha kareta barak, ou se ita iha kirobak, la hili se ita iha uma boot, ou se ita hela iha uma talitahan. Wainhira vírus mate, wainhira mate mai. Entaun, maun-alin doben sira, Kristu nia igreja, ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira iha momentu ne'e. Difikuldades ne'ebé ke ita hasoru, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Jesus prontu hodi muda ita-nia situasaun. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, wainhira Bíblia ko'alia kona-ba feto ida-ne'e mak lakon ninia oan. Bíblia dehan katak nia lori ninia oan mate-isin iha uma ne'ebé ke profeta hela. Nia husik iha ne'ebá, i nia bá buka Maromak atan, nia bá buka Maromak. I wainhira nia buka Maromak, ha'u aprende katak feto ida-ne'e, nia la toman ho situasaun. Nia la tuur de'it hodi tanis, nia la tuur de'it hodi halerik, nia la tuur de'it hodi murmura. Nia foti determinasaun iha nia fuan laran katak ha'u sei buka Maromak, tanba Maromak fó, Maromak hasai, Maromak kontrola buat hotu. Pasu terseiru ne'ebé ha'u gosta ne'e. Wainhira ba pasu terseiru, ita presiza aprende haraik an. Bíblia dehan katak nia la halerik ba ninia katuas kona-ba nia problema, nia la halerik ba dixípulu, eskolante ninia, nia la halerik ba ema ida, nia halerik ba Maromak. Wainhira nia bá buka profeta, wainhira nia bá buka Maromak nia atan, Bíblia dehan maka nia tanis iha Maromak atan nia ain. Ema barak tanis. Ema barak tanis ba buat ne'ebé fó lalais. Mas ha'u konvida ita-boot sira hodi loke ita-boot nia fuan. Hodi loke ita-boot nia fuan ba Maromak. Tama iha kuartu ida. Aprezenta ita-nia situasaun ba Maromak. Dehan: Maromak, ha'u-nia problema ida-ne'e. Haraik an. Haraik an iha Maromak nia futar ain. Buat aat akontese beibeik karik iha ita-nia moris. Ne'ebé ha'u hakarak hatete ba ita, dala ruma ita despreza, dala ruma ita murmura, ou dala ruma ita hanesan la iha interese hodi buka Maromak, lae, buka Maromak. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia katak iha versíkulu 36. Wainhira profeta sai husi foho Karmelu hodi bá to'o iha uma ne'ebé feto ne'ebá. Wainhira profeta to'o iha uma ne'ebá, profeta halo orasaun. Nia halo orasaun. I Maromak fó moris fali ba feto sunamita ninia oan. Iha versíkulu 36, Na'i Maromak nia liafuan dehan katak wainhira profeta Eliseu konvida feto hodi tama iha kuartu ne'ebá, profeta dehan hanesan ne'e: Simu lai ó-nia bensaun. Simu lai ó-nia bensaun. Maun-alin sira, ita haree istória ne'e kapás tebetebes. Feto nia ema riku, feto sira, nia katuas sira na'in-rua hela iha fatin ne'ebé ke di'ak, oan la iha, Maromak nia atan fó sai liafuan ne'ebé profesia, profétika, katak tinan ida nia sei kous, mosu duni konforme liafuan ne'ebé profeta dehan. Depois labarik bote, labarik mate, feto ne'ebá, wainhira nia oan mate, nia hanesan la monu de'it ba situasaun hodi soi an ba rai, hodi dehan katak agora ha'u moris la iha, nia entrega ninia situasaun ba Maromak. Nia entrega ninia susar ba Maromak. Loos duni, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Situasaun saida de'it ne'ebé ita hasoru, Jesus bele muda ita-nia istória. Iha versíkulu 37 hodi ha'u remata. Ha'u sei remata. Iha versíkulu 37 Bíblia dehan: Wainhira mosu milagre, feto ne'e, nia agradese. Agradese ba Maromak. Karik ita-nia problema buat seluk, ha'u la hatene. Karik ita iha ospitál, ha'u la hatene. Problema ne'ebé ita iha. Dehan Maromak ha'u-nia problema ida-ne'e. Dehan Maromak ha'u-nia susar ida-ne'e. Ha'u-nia terus ida-ne'e. Ha'u entrega ba Ita-Boot, entrega ba Maromak. Dehan Maromak ha'u-nia difikuldades ida-ne'e. Ko'alia ba Na'i, karik ita iha ospitál, ou ita iha rai-liur, dehan Maromak ha'u-nia susar ida-ne'e. Maromak ha'u-nia mehi mate. Maromak ha'u-nia esperansa atu mate. Maromak ha'u-nia konfiansa agora atu mate. Maromak ha'u-nia kazamentu agora raska loos. Maromak ha'u-nia oan sira agora sira situasaun ai-han la iha. Entrega ó-nia situasaun ba Maromak. Entrega ó-nia problema ba Maromak. Entrega difikuldades ne'ebé ita hasoru ba Maromak. Hanesan Maromak fó moris fali ba labarik ne'ebá, Maromak mós iha podér hodi fó moris fila fali ba ita-nia mehi, ba ita-nia esperansa, ba ita-nia fiar. Maromak iha podér hodi muda ita-nia istória. Difikuldades ne'ebé ita hasoru la'ós permanente. Problema ne'ebé ita hasoru la mai hodi hamate ó. Difikuldades ne'ebé mosu la'ós para hatún ó. Lakleur ha'u sei konta ó-nia testemuñu. Lakleur ha'u sei konta ó-nia milagre. I hanesan versíkulu ida-ne'e dehan katak, versíkulu 37, feto nia agradese ba Maromak. Entaun ha'u konvida ita-boot hodi aprezenta ita-nia difikuldades, ita-nia susar ba Maromak. Ami sei kanta, tanba nia moris. I hanesan ne'e mós, sei moris fali. Jesus iha podér hodi halo moris fila fali ita-nia bensaun, ita-nia milagre. Ha'u hakarak konvida ita-boot hodi taka ita-nia matan. Ha'u hakarak halo orasaun. Señór Jesus, ha'u abensoa, Señór, ema ne'ebé ke agora daudaun asiste ha'u, Señór, liuhusi transmisaun direta. Maromak, abensoa sira. Ha'u foin prega kona-ba feto sunamita, Señór, ne'ebé iha difikuldades, uluk ne'e nia oan mate. Karik ema ruma iha ne'e, Señór, iha moras. Karik ema ruma iha ne'e, Señór, iha problema kona-ba ai-han, kona-ba família. Ou istória malu iha uma laran, ha'u la hatene, Señór, ha'u halo orasaun. Espíritu Santu vizita nia agora, Señór. I muda ninia istória agora, Señór Jesus. Tanba Jesus sei moris. Jesus halo milagre iha besik kadook. Jesus halo milagre iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Jesus abensoa ita iha momentu ida-ne'e. Jesus, ha'u halo orasaun ba sira. Hanesan ohin ha'u prega kona-ba diabu labele na'ok ami-nia bensaun. Señór, ha'u halo orasaun, diabu labele na'ok povu sira-nia bensaun, Señór. Ha'u abensoa sira hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ita iha uma hatán. Amen, amen. Mai ita kanta, tanba nia moris. Aleluia. Tanba nia moris. Ita fiar loron aban ita sei. Mai ita rona hamutuk. Tanba nia moris, ha'u fiar ba nia. Tanba nia moris, ha'u la iha. Ha'u mós hatene ha'u-nia moris. Aleluia. Ha'u sei kanta fila fali ida-ne'e, hanoin ida-ne'e, maibé ha'u hakarak temi lai númeru telefone Igreja Cristã Agape. Karik ita-boot sira iha uma ne'ebé asiste ami, hakarak tere ami-nia telefone, ami prontu hodi halo atendimentu pastorál. Ok? Rona lai, karik ita-boot iha uma hakarak hetan atendimentu pastorál, 76418758. 76418758. Ha'u iha ekipa ida ne'ebé sei vizita ita-boot sira, ita sei kanta tanba nia moris, i ha'u hakarak maka ita iha uma laran selebra. Diabu labele na'ok ita-nia bensaun. Tanba ita espesiál. Jesus moris. Entaun, hodi remata, dala ida tan, telefone mai ami, Igreja Cristã Agape, 76418758. Ha'u iha ekipa ida ne'ebé prontu hodi vizita ita. Mai ita halo orasaun hodi remata, depois ita sei kanta hananu ida. Señór Jesus, ami sei remata ami-nia programasaun, Señór. Ami abensoa nasaun Timor-Leste, Señór Jesus. Nasaun Timor-Leste pertense ba Ita-Boot. Abensoa ami-nia nasaun, husi Tasi Feto, Tasi Mane, Lorosa'e to'o Loromonu, Señór. Abensoa, Señór, ami-nia autoridade sira, Na'i. Abensoa, Na'i Maromak, ami-nia doutór sira, enfermeiru sira, sira hotu ne'ebé servisu, Señór, iha nasaun doben ida-ne'e. Maromak, kada kristaun ida, sira mós halo orasaun. I sira hamutuk ho ha'u, ami duni sai vírus, moras, husi nasaun doben ida-ne'e. Ami abensoa nasaun doben ida-ne'e, hodi Jesus Kristu nia grasa. Kristu nia grasa, Maromak nia domin, konsolasaun Espíritu Santu nian, sei hamutuk ho ita-nia família, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ita ruma hatán, amen. Tanba nia moris. Tanba nia moris, ha'u fiar ba nia. Tanba nia moris, ta'uk la iha. Ha'u mós hatene, hakerek ha'u-nia moris. Iha liman, iha Na'i nia liman ne'ebé moris, iha lalehan. Bainhira ha'u-nia loron to'o. Bainhira